नमस्ते दर्शकों, मैं हूं दिजित रोंगहांग और आप देख रहे हैं एनएन वार्ता north east India. आइए जुड़ते हैं आज के कुछ ताज़ा व महत्वपूर्ण खबरों के साथ। सीमा किलिंगपी 2016 से है लापता। सरकार की जगह गांव वाले खुद बनाने लगे सड़क। घर जलकर नष्ट हुए मोहन तोकबी को एपीएचएलसी द्वारा कच्ची घर बनाने का आश्वासन। 2016 से है लापता श्रीमती सीमा तेरोनपी। सारे परिवार थक हार कर अब न्यूज़ चैनलों का सहारा ले रहे हैं कि कहीं से उनकी बेटी, बहू या बहन लौटकर वापस आ जाए और या कार्बी आंगलोंग के जनता तथा समाज सेवक उनकी बेटी को ढूंढने में उनकी मदद करे। ये तस्वीर उस महिला की है जो लापता है। कोरकामथी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंतर्गत लांगलोक्सो डाइबर तेरोन गांव के निवासी बोरसिंग तेरोन और सिका रोंगचेहोनपी, ये लापता सीमा तेरोनपी के हैं पिता और माता। सीमा तेरोनपी शादीशुदा है, उनकी पति के साथ उनकी एक संतान भी है। पर 2016 के सितंबर को सीमा तेरोनपी के पति रिसिम इंगती लांगलोक्सो अपने ससुर के घर गए हुए थे। उसी दौरान सीमा तेरोनपी अपने घर बार छोड़ गई और आज तक कोई खबर नहीं। इस मामले से जुड़े किसी को जानकारी देना हो तो कृपया संपर्क करें इस नंबर पर, 9864435229। Li nahok le do setame nang keklang asonte netum ning arong pari lapen nang nangkeklang pen netum thangta nangpupe, thangta nangningje jelope. Pen ke nangreng nanghu nangpaso selo, thangthelo, kedo thikona le, dak sene dolo pu pura nangkethan dope. लांगलोक्सो रिजर्व लोंकी रोंगफार गांव, ये 17 के दशक से बसा गांव सात पीढ़ियों से सरकार सड़क तक बनवा कर नहीं दे पाए। गहराई से सोचने वाली बात है, कहां करोड़ों खर्च करने की बात करते हैं योजनाओं में और सात पीढ़ियों से एक साधारण सी सड़क और पुल बनवा कर नहीं दे पाई बीजेपी सरकार। किसी भी सरकार द्वारा उनका कहना है कि ऐसा लगता है कोई भी सरकार गठन करता है और हमसे दुश्मनी निकाल रहा हो जैसे। पर जब भी चुनाव, इलेक्शन नजदीक आए तो वोट की भीख मांगने नेता जरूर बत्तीसी दिखाकर पहुंच ही जाते हैं। हर साल की तरह 11 सितंबर मंगलवार को लांगलोक्सो रिजर्व लोंकी रोंगफार गांव के सारे मिलकर सड़क और पुल बनाने में सारे जुट गए। पर वे फिर भी बार बार अनुरोध कर रहे हैं कि कार्बी आंगलोंग स्वायत्त परिषद के मुख्य कार्यकारी सदस्य डॉक्टर तुलीराम रोंगहांग और चेयरमैन राजू तिसो से कि पुल और सड़क बनवा कर जरूर दें। Right wing si kedo netum Riyap Longki Rongphar arong ma ke right wing si do, dak Renukhat LP School lasi netum kahini bata hini abang netum pahai det pahai det dolo. Netum right wing abang ke netum ke rong phli vet, rong phli angbong pen netum dak Riyap henlo Longki Rongphar arong henlo vote ong nei, netum pahai det pahai detlo. Lapen amatsi netum la non aphi abang ke netum ta ning ke-oi amatsi netum ta non aphi abang ta ahok tema netum ta vote jok jamlo. Ne chuningri atum soda pen netum chuningri abang ke alangtum aphan netum aphan Longki Rongphar arong arat aphan prapjin pen netum la tovar lapen dolong abang neli pe pe ekdom netum rat Longki Rongphar arong arat netum don 70 sosi arat netum alangphan si chuningrilo. Lasi sodak pen alangtum aphan ekdom chuningri padi krimlo, neli pibon pu abang ekdom chuningri padi krim relo ho ni. 6 सितंबर को मोहन तोकबी के घर जलकर राख हो गया। ये घटना घटा रात के 9:30 बजे कोरकामथी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंतर्गत लांगलोक्सो वाई क्रो गांव में। पीड़ित मोहन तोकबी की ये दशा देखकर सहानुभूति व मदद के लिए पहुंचे लांगलोक्सो के क्षेत्रीय राजनीतिक दल एपीएचएलसी सब ब्रांच के कार्यकर्ता। उन्होंने पीड़ित को एक कच्ची मकान बनवाने का आश्वासन दिया। उधर पीड़ित मोहन तोकबी भी बीजेपी सरकार से मदद पहुंचाने की गुहार करते हैं। समेलांगसो से लोंगबा मोनिंग तिका रिपोर्ट, एनएन वार्ता, north east India. Mane pini nelitum la APHLC asong pen laso Langlokso, Korkanthi homosti Langlokso, Mohen Tokbi, Vaikro arong amekar Mohen Tokbi ahem kedamtang tarik 6 aningve baji sirkep ra chitim apor, Mohen Tokbi ahem mecho-ikdetlo. Sitame anke Mohen Tokbi abang ta konane alangli ta keboi ajoine sai kachongdat dam puji pura alangli ta damjuilo. Amatsi ahem asordet si laso ahem along abang dolo, amek janglaplo. Amatsi pini alanglitum abang ke laso ahem me kecho thangnat ta agom si chini-un-edetlo. Lasi tebok terai la doni arat atum chepangrumsi, chehang chehangsi laso ahem kecho ta rapdunsi, sitame la paghor abangke, paghor mate ketun kedang ahem abangke angton chothap chothailo. Lapente lapu kedo ahem binong abang ta ephar cho-ikdetlo. Amatsi ladak kecho, hem kecho, laso paghor me kecho abangke penan hormu kalukson dolo. Sitame ladak ruling party atum aphan sitame alanglitum kerap aphan chohangji pura non ason kahumri nanghumri tha pu sitame alangtum kachohang batai batailo. Sitame madu asong sitame ladak nangkahumri avedetlo. Lasi nelitum APHLC asong pen ajat vanpi mu avedet pu sitame nelitum alangli hem kesung pu ajoine pen nelitum asong pen pini nangkahumri nangpangchenglo, lapente nanglanglo, nelitum chepangrumsi alangli hem nanghumrilo. Lapen alangli abangke pini alangli ta abang do sitame mo het mo an arjuthunang, sitame nelitum asong pen pini alangliphan thangnat ta kerap ke pimuve sitame nelitum jakong pensi nelitum asabak rapji pusi nelitum chepangrumlo, pinisi chepangrumlang. Pine ahem kekim piji pine laso aphansi nelitum chethanponlo. Ke Mohen Tokbi, dak Waikhro arong lo. Lapen neli chor do, lapen neli sopi inut do. Lason, laso hem kecho kopi koson aboron ne neli ke Arunachal nathusi kam chongdat dam, pine akam asonsi chongdat damji. Lasi 6 tarik aningve 9:30 lo me chodet. Alangli bucket isi, sang abag pine bucket isi do lapen la kasu phole almari pine ta do ladak kebi kang lahan ta me cholaplo. Anke upai dalo kasu pakni harlung hongni bon kelongdun. Anke lahai pensi ako mondoli asor, nelitum mondoli asor aphan chohanglo, khobor dilonglo, inut banghini vanglo. Non kedobom ruling sorkar, BJP asorkar atum mane komane atum nangli hem laso alam ke aputhak pen ba laso kesung along vanglo ma? Jo, nelitum ke la incident ke 6 tarik 9 o'clock ajo lo. Anke laso arni masi nelitum ke news pidetlo. News pidet pen no anta no nithom niphli lo jo, no anta pakta nelitum along nanghumri abang ave. La choningri ingtunglo je la Karbi rat akhei atum kethe keding sitame la MAC Korkanthi, MAC Raju Tisso aphan ta choningrilo. Nelitum ke keplang-o kali, chongdatdet amonit la 3000 apoisa, mane 10000 apoisa le hormu le dam ta pine kematha kesik krung asonsi dolo. Lasi alangliphan Korkanthi ahavar ke alangsi MAC pinak pusi alangliphan ke choningri dun nangkoklo lapen adunthu Sir Tuliram Ronghang, Doctor Tuliram Ronghang aphanta alangphan choningrilo, alangtum nelitum aphan nangmathapon asonsi pusi Karbi solangdo atum aphan anta choningrilo. Hala APHLC asong pen pini nangli kengri nangkehumri chenglang pu lasi kaprek asong vangvepinlang ma laso aphi? Lasi kepitang mo pen neli pulo je ke arji ding-olo, nini nithom lo, news kepitang sitame pakta nanghumri abang ave, pak asorkar sitame nanghumri abang ave. Lasi pi koson lasi pini koson aboron ne, APHLC atum laso news kelang mate arjulong pen ajoksi alang APHLC atum vangsi neli hem pini first time nelitum koson ma nangkelang nanghumri. Ta alanglitum aphan kopisi choro ingtung nangli? Lasi alanglitum aphan choro ingtunglo je pak la sorkar, ruling sorkar pini kejapon atum nelitum aphansi aphrang advance ke alanglitum si nelitum aphan nangrap nangji pulo, mane keduk kesung ke alangtum apor lo, monit khei atum Karbi longri ladak sitame nohok atok ati sitame alangtum si kedung kesung ke alangtum ke chinine paphrangji abang nangji pulo. Oh, bonseme alangtum news lang seme langret pu anvetlo jo. Pini la APHLC atum choro nangji, kali kechoro pu kali bonseme jo alangtum aphan isi ning samdamlo he, alam ke.